pone non c'è il bega. ngifuna ukuyifaka nilokunika nje nizongitshela kahle. Hey, what up guys, this is your boy Lo. He's doing what I do best. Yeah, you know guys, it's another day. Hey, yo, what up guys, this is your boy Lo. He's doing what I do best. You know the vibes, Mouse. I'm gonna be doing. Please don't disturb me, but I'll be doing a weekend vlog for y'all. You know, with my body again. Yeah. So you guys just stay tuned and make sure don't forget to like, share, and subscribe. Yo, come here. Yo.
Calculo.
abahlangabezeni azizendele siyeza azizendele siyeza abahlangabezeni azizendele siyeza sizendeleni siyeza azizendeleni siyeza abahlangabezeni sizendeleni siyeza hawu man nabo moya abafyonga bomoya abafana bomoya bayeza abafana bomoya abafana bomoya ebayeza abafana bomoya abafana bomoya ebayeza abafana bomoya abafana bomoya ebayeza abafana bomoya abafana bomoya unjalo mbala yeah, you can. Aki utlurubwelin. ebayeza abafana bomoya abafana bomoya ebayeza abafana bomoya abafana bomoya. Okay, ahlabelela ingoma ahlabelela ingoma ahlabelela ingoma ahlabelela ingoma ahlabelela ingoma emina ngikhumbula umama wangibeletha emina ngikhumbula umama wangibeletha ehlabelela ingoma hlabelela ingoma hlabelela ingoma hlabelela ingoma emina ngikhumbula khona lana layo umama wangibeletha emina umama wangibeletha hlabelela ingoma hlabelela ingoma hlabelela ingoma
hlalilela ingoma emina ngikhumbula umama wangizalayo umama wangibeletha umama wangizalayo
Mbaluthini. Bekuye manje. Tshela abantu ku YouTube. Bekuthi wena gogolo ya guys ne. Abamboni. Ingoma ne angiyibonanga ne bengizoyicheck. Guys, mkolelele udakiwe lokho. Ay guys ngani ngixolele. Yabona ingoma drunk. Utla mo. Mamela mo. Mamela. Uzwa mamela ingoma. Angithi mamela. Hey masango no watu. Ay, kabapana, that's not me. What? That's not who? It's Chebe Wetang, no. It's Chebe Wetang, no. Kilimeke. Awanu manzinde. Gumanzinde. Yawana se gumanzinde. Gumanzinde. Yawana se gumanzinde. Gumanzinde. Magumejalo Mondays. Mugodu Monday. Monday. Ah, masango mono gaetsang. Masango ma watu Oh, uzomtshela kahle uGundi ukuthi iBlack uyenzani. So like uGundi uyathi uthi izinto ezinje. Akazi sibukela kahle usaphethe. Sengithanda ukuhlehla. Ayi mabe. Mayibabe. Samlenyo kang benze. Oh. Nomba lo uzosithuza. Anfanele nyakwaze nunga enda ku vlog wena ngithembi wena. Yeah. Ngizobhima indaba esilungu yabo Na ngithi uhlanzile ngale bathroom uhlanzile. Yeah. Once ahlanza futhi. Once akuzwa baba. Okay, so ngokusondela I'm a motherfucking star boy. But man wena kinga wena. Uzongitshela kahle. Ngisafuna ukubona uNthuthini. A few moments later. Hey. No jacket red. Hello.
bazohlanza bazohlanza yovuka ukuthi mfana ngiyafuna What do you call a black man in America? A nigga. What do you call a black man in America? Yeah. Atlantin. Mbali. Atlantin. What? Tap. What do you call a black man in America? Atlantin. What do you call a black man in America? Atlantin. Pooza. I think pose. Pooza. Pose labbe. Pooza. I think pose. Pooza. Pose labbe. Pooza. I think pose. Pooza. Pose labbe.
jwalo tso sa ba ntate ba sebeletse le mme jwalo bo mme jwalo Jerusalem mutu lowu laviwaka u ambala swiambalo swa wena swo saseka hikuva u lava u yimbisaka yiki mahala liyohlengwa ngaphandle kwemali yilokhu inkosi engumbusi uJesu ekushoyo ekuqaleni abantu bakhe ngizokuphakamisa mntanami ukuthi nawe ukwazi ukuthi uye esontweni kuri lwana utsamayo ya kerekeng uphuthele isiphuthelelo sakho uphuthele amen haleluya amdimathona ofathe uNkulunkulu abusise uphuthe into yanyana ya hawu uqoqa konke ngokakho utsamele yona uhambe nayo ha utswa modimo o hlona lo fatse mawuphuma uNkulunkulu aweketse kamatla uNkulunkulu akupha amandla saporo siyapara mnenhlanhla lesambatho sigcokayo memhlanhla sufa matla sikupha amandla sufa ntotse kaufela ukupha yonke into awurapela mawuthandaza nna le wena ra tseba yena naye niyazi o na le sekhutlwananyana sa gago ukuthi mo o fitlhang teng o itiisa la ufuna khona usigcinise o iphahamisa uthi ilanga malishona ola sonto ukhumbule ilanga laNkulunkulu usebenze yonke into uyenza uqede mama wami uzowumama uyenzele kokudala uwenze ugeza ngeisopha yomoya ntatwa ile mme wa ba mo fileng lona amen haleluya modimo a hlona lefatshe mme ntla anka o botsa lebitso la ngwana hao ke mang banna ke na letho le tseba ke wena amen haleluya nana o tabitswa ke mbali fela exactly ha mo bitsa tsatsa a le reke o ke nana jingkhon neitla kanje neitla ya ingwena nembali ha o re nana o tsantse o tsebe fela go beile something bitso la nana o bana ke rena o tswetse ana le lebitso la hae
tswale moruti umfundisi akazali umfundisi ke kopa ngicela o wa ka owami a tswalwe ke moruti azale umfundisi abe moruti abe a umfundisi fete ntatae andlulungu ubaba abe ka hodimo ho abe yena ngaphezu kwakhe gogo o mohule ha ka re Gogo, hayi umdonse le nna o ka nna mfounela wa njetse Namfonele Uber, umtshele. nkere o na le di-uber angithi Ka bitsa nama-uber uber ka mohule ngizomdonsa a ye kerekeng aye esontweni ke thabile ngijabulile ga tla holela ka hara kereke. makazokhulela phakathi so setse kwesonto gore jwale re ye ntlokgolo sokusela ukuthi siye ba yo endlunkulu mneya matsogo bayombeka izandla a tla tsebo Kaya. ke a leboha haholo Ngiyabonga ke kakhulu. lebohile haholo Ngibonge ka kakhulu. mohlankanyana wa ka Ngenganyana ga tlatsi wa yami. beke e tlang a ya kerekeng Esontweni. ke thabile haholo a ke na Ngibonge mantse kakhulu. a nka wa buang Awakamaya ke amazwi. feletswe hona mo. Ngiphelelwe ntho ya ka khona ke la. lethabo fela nenjabulo kuphela ante esibizwe ngalo nguJehova uJesu Kristu Mesiya waseNazaretha ukuthi namhlanje ilanga lokuzofika la kabogogo sokuhlambulula ngizocela ukukhuluma ngoYeremiya Jeremiah 13 ngiyabona hore hayi ngiyayibona tsela yawo koloi ya hao ngwanaka eya umthwalo wa hao uthabathe umthwalo wakho uyathaba uri waphila kae koko ke a tsamaya ke a kerekeng a ke tsebe ore nka etsa jwang ha qeta family ya mo kwa hae ke tla ka phutheo amen haleluya family ya mo hae ha e se itukisitse re tla utlwa ka mmina sefela gore ba itukisitse ha jwang ba etsa jwang Miso uthi ungani thini uzothekile uzipurity umalumakho lo engekho ne uthi wena kumele undiyogadi kahle kahle sekamjahile sendiyogadi mina mncane kagogo somgogo mncane kamisuku Amen.
Moshimane o motjha e ke qala o mo bona ke mo bona fela ko dinepeng ke dumedise ba lelapa la mo ke dumedise mme wa ngwana le ntate ka tšhelete ke a leboga motho mongwe le mongwe o nako ya gae tsotlhe tsa gae ka tsatsi la kajeno ka tsatsi la friday ke la tsatsi la kajeno ke a leboga ka tšhelete e nngwe ba fela o ipilela sefela le nna ke thabe le lona ke thabe le bona nka re ka lentswe mara ba itse ke mosebetsi wa bona amen halleluja nka re fela ka lentswe amen halleluja ka tšhelete mogolo ke re lengolo le ke le utlwileng ka tšhelete ba itse ke mosebetsi wa bona mara lentswe le ke le utlwileng ke le reng Jerusalema ha o kene manyala amen halleluja le re ha o kene manyala empa a tsohe ebe mosadi wa go sione go tswa ho yena gore ha o rata o ka ntatela ha o rata o ka lesa dipedi dintho tse motho a fuwang tsona gore ha o rata o ka ntatela ha o ntatela mohlomong bophelo bo teng empa ha o sala ebile ha o lesa go tswa ho yena gore wena o etsa jwang empa mosadi o mong o re o le hlogono le motho ya na le mora amen halleluja bane ya na le mora o na le bophelo empa ho tswa ho yena gore ha na le mora o etsa jwang gore mora o mme a go kae ebile o etsa jwang empa fela ka tsatsi Dumedise